Stent göğsünde ağır şikayeti olan hastalarımızın fizik muayene ve tetkikleri sonucunda koroner arterlerinde, yani kalbi besleyen arterlerde daralma tespit edildiğinde ve anatomik olarak bu darlık balon stentle açılmaya müsaitse o zaman kullandığımız bir malzemedir stent. Stent'in tabi çeşitleri vardır. Düz metal stentler, ilaç kaplı stentler ve son zamanlarda da zamanla eriyebilen stentler de geliştirilmiştir. Hastanın damarındaki darlığı açmak için bunları kullanırız. Anjiyo laboratuvarında hastamızı yatırdıktan sonra genellikle sağ kasık arterinden girişim yapılarak kateter yardımıyla kalp ana damarlarına yerleştikten sonra floppy tel dediğimiz ince bir tel ile lezyon bölgesi geçilir. Daha sonra lezyona bazen balon ile bir predilatasyon yapıyoruz. Bazen de eğer lezyon direkt stentin geçmesine izin veriyorsa direkt stenti de o bölgeye yerleştirebiliyoruz. Predilatasyon yaptıktan sonra damardaki darlığın miktarı azalıyor ve daha sonra da stentimizi o darlık bölgesine getirip yine balon yardımıyla şişirip stenti damara yerleştirmiş oluyoruz ve bu şekilde de damardaki darlık ortadan kalkmış oluyor. Stent yerleştirdikten sonra her şey bitti mi? Her şey bitmedi. Stent yerleştirmek elbette çok önemli bir aşamadır ama bundan sonraki hastanın bundan sonra tedavisini dikkatli bir şekilde devam ettirmesi, ilaçların düzenli alması da çok önemlidir. Çünkü bazen çok nadiren görüyoruz. Hastanın damarını stent ile açmışız. Bir sürü hasta zahmete girmiş, doktor bir sürü emek sarf etmiş. Tabi devlet de hastanın tedavi maliyetlerini karşılamış. Ama neticede hasta ya yeteri kadar tedaviye uyum sağlayamadığından veyahut da kendi kafasına göre bazen ikili antiagregan dediğimiz bu stentlerin damara kaynama süresince kullanması gerektiği aspirin ve klopidogrel içeren ilaçlarını düzenli almadığı takdirde stent bölgesinde pıhtı oluşabiliyor ve pıhtı oluştuğunda da kan akımı orada duruyor. Bunun neticesinde hastalar kalp krizi geçiriyor ve yapılan işlemler hastaya fayda yerine zarar görmesine sebep olabiliyor. Onun için stent takıldıktan sonra hastanın ilaç tedavisine çok iyi bir şekilde uyması gerekiyor. Sigara içiyorsa içmemesi gerekiyor ve hekiminden habersiz tedavisinde kendine göre değişiklik yapmaması gerekiyor. Bunlar çok önemli noktalardır.